Prepárate para salivar otra vez porque el isekai más delicioso está de vuelta. Sí, escuchaste bien. Campfire Cooking in Another World regresa con su temporada 2 en octubre. Volveremos a ver a Mukouda, el invocador con habilidades culinarias OP, cocinando delicias que hacen temblar hasta a los monstruos más fuertes. Y claro, Fel, el lobo glotón, también regresa con más antojos. ¿Qué platillo mágico te gustaría probar si estuvieras en ese mundo? Déjalo en los comentarios.